Conas go bh chuirde ón pío marchu an seo agus fáilte roimh isteach go dtí leabhar-mheas agus an leabhar a bheith a mheas nó an pamphléidín a bheith a mheas an ceann seo. Seachtain ar an Bhlaincéad an ceann seo le Ruaidhrí O'Donnell agus is pamphléid anna bheag agus anna ghairde seo a fáiltíoch sin gur féin níos okay. Fáilte Christa náisiúnta haint blochanna ordmhacha. Is bhartaí é seo a léamh tréis an leabhar sin plid a léamh le déanaí agus dóir ní mór an thar dóir tá gachrúd atá sa leabhar seo sa leabhar le plid ach chuir sé chur an leabhar le méid cuioineh ar thréimh sí seo na staire agus tá cúpla spéisiúla ach dóir dus hasú rud éigen eile a léamh faoin tréimh sin ach sin go méidir léimh cúpla leabhar eile faoin tréimhse nó go léana mé aithléamh ar cúpla ceann eile ach tugann sé contas sílim gur céta an chudatán Tá tal seo scríofa ó bhéile ar sinálí chastada as muoineáin a cha trí bliana ar an Bhlaincéad sa gceistada agus Ruaidhrí O'Donnell beidir scríomh ach contas nálí chastada ach sinna má hasín tuile álas webh faoi stailcinne agus bhí bheith ar na Bhlaincéad tá roinnt istíonn sin ach tá an tálas ar fádatá céan seo. Istíigh sa leabhar sin plid, neadar céanach deocha se bheith ar an álas sin fiúin. Ach sin é leabhar-mheas nó pamphléid mheas na seachtain seo. Tá líon a chuirde